Capítulo 7. Corazón oscuro. Xihuetl. Sus labios, habitualmente rosados por la risa y el canto, estaban pálidos y sus manos, aquellas que antaño tejían flores con la gracia del viento, descansaban frías, como recién bañadas por la sombra de un cenote. «Flor mía», murmuró Yohuali inclinándose para besarle la frente, «el sol ya quiere entrar a saludarte». Ella lo miró y en ese mirar había ternura, sí, pero una ternura ajena, como prestada de otro corazón. Su voz, cuando habló, fue apenas un soplo. «He soñado, Yohuali, aunque no recuerdo con qué, solo que algo me llama». La frase se perdió entre un silencio espeso, interrumpido únicamente por el leve crepitar del fogón. Yohuali sintió un escalofrío recorrerle la espalda. No era miedo aún, pero sí un presentimiento, ese mismo que los cazadores sienten antes de que el jaguar les observe desde la maleza. Mientras tanto, lejos de allí, en lo alto del sendero que descendía del monte, Atsin caminaba con paso firme, aunque sus pies no parecían tocar del todo la tierra. Sus manos colgaban laxas, pero en sus venas se agitaba un pulso que no le pertenecía del todo. Las sombras, cómplices invisibles, se apartaban para dejarlo pasar, y aunque el sol nacía, no osaban deshacerlas. La mañana avanzaba, pero el pueblo entero parecía sumido en un letargo. Los niños que solían correr detrás de los perros se quedaban en las puertas mirando hacia los cerros como si aguardaran un visitante invisible. Las viejas murmuraban plegarias a los dioses, aunque ninguna sabía decir por qué ese amanecer pesaba tanto en el alma. Yohuali, sin apartar la vista de Xihuetl, notó que ella mantenía los ojos fijos en un punto de la pared. No parpadeaba, no respiraba hondo, solo miraba. Fue entonces que sintió por primera vez que algo o alguien la estaba mirando desde un lugar al que él no tenía acceso. Y en la espesura del monte, donde la luz apenas osa entrar, una risa grave, vieja como la tierra, se desvaneció con el viento. Ni la luna, que tantas noches se había posado sobre la frente de Xihuetl para besarla con su luz, la reconoció en aquellos días. Su mirar, antes vivo como ciervo que se adentra en la espesura con libre aliento, estaba ahora cubierto por una bruma invisible, bruma que no venía de fatiga ni de enfermedad, sino de un cambio tan hondo que parecía no tener raíz en este mundo. Yohuali Tecuani, que conocía cada matiz de su risa y cada inflexión de su voz, comenzó a percibir un silencio nuevo en ella. No era el callar de quien medita, sino el de quien escucha una voz lejana que otros no oyen. Él, que tantas veces había compartido con ella el pulso del amanecer y el aroma de las lluvias nuevas, ahora sentía que aún estando frente a él, Xihuetl parecía caminar en un sendero invisible que no conducía a su lado. «Xihuetl», murmuró una tarde mientras ella recogía flores sin notarlo, «¿qué nube se ha posado sobre tu espíritu? Tus ojos parecen buscar algo en la distancia y temo que no sea yo». Ella sonrió, una sonrisa que, para otros, habría sido dulce, pero que para él fue como la sombra que antecede a un eclipse. «Nada, Yohuali, solo sueño despierta», dijo, y su voz, aunque suave, tenía el peso de quien oculta más de lo que revela. Yohuali sintió un escalofrío que no venía del viento. Porque en el amor verdadero, aún sin palabras, uno sabe cuando algo invisible está cambiando el cauce del río. En esos mismos días, Atsin rondaba los senderos como jaguar que olfatea la presa antes del salto. Su andar era lento, pero su mirada, fija e impaciente. Preparaba el claro del bosque con un cuidado que hubiera sido hermoso, si no fuera porque todo lo que allí se colocaba estaba impregnado de un artificio invisible. Pétalos de dalia trazaban un círculo perfecto. Antorchas con copal arrojaban un humo blanco que se retorcía como si escapara de algo. Y en el centro un espacio vacío aguardaba, no a una mujer libre, sino a un corazón ya torcido por voluntades ocultas.
Desde la distancia, oculto tras los árboles, Yohuali Tecuani observaba. Sus manos, fuertes como las raíces de la ceiba, se apretaban con una tensión que casi rompía la corteza que sostenía. No sabía por qué, pero cada antorcha encendida parecía un faro no de celebración, sino de advertencia. «Esto no es cortejo», susurró para sí. «Esto es otra cosa, algo que la tierra misma rechaza». Y sin embargo no avanzó. Algo, quizás miedo, quizás un instinto más viejo que él le impedía irrumpir. Solo su respiración se hizo más lenta, como la del cazador que sabe que el siguiente movimiento decidirá el destino de la presa. Xihuetl llegó al claro del bosque al caer la tarde. Vestía con sencillez, pero su cabello caía como ríos de obsidiana sobre sus hombros. Caminaba sin prisa, con la mirada serena, demasiado serena. Yohuali, que aún la espiaba, notó que no miraba a su alrededor, como si el mundo ya no le importara, como si solo existiera una línea recta que la llevaba a Atzin. Atzin se adelantó y al tomar su mano, ésta no tembló. Para un extraño aquello habría parecido confianza. Para Yohuali fue el signo de que algo esencial había muerto en ella. La escuchó pronunciar un sí suave, casi sin música, y aquel sonido, en lugar de encender júbilo, le heló el pecho. El cazador sintió que todo en la naturaleza se detenía. Los pájaros callaron, el viento dejó de mover las hojas y hasta el río cercano parecía contener el aliento. Yohuali no escuchó campanas de promesa. Escuchó, en cambio, el silencio denso que precede a una tormenta que arrasa aldeas. Atzin la abrazó, creyendo en su triunfo. Xihuetl apoyó la cabeza en su pecho, pero sus ojos... ¡ay, sus ojos! Miraban hacia ningún lugar, como si detrás de ellos hubiera una ventana cerrada con llaves que nadie poseía ya. Yohuali, con el corazón encogido y los dientes apretados, comprendió que aquello no era amor. Era una entrega, sí, pero una entrega envenenada, como flor que crece sobre tierra maldita, hermosa a la vista, mortal en su raíz, y en lo hondo de su ser un presagio habló, sin voz, sin forma. Esto no terminará bien. La noche, vestida de luto y sin luna que la adorne, se había tendido sobre la aldea como manto de duelo, sofocando los rumores y aprisionando los suspiros. Ni el croar de las ranas ni el zumbido de los insectos osaban quebrar aquel silencio que, más que paz, parecía acecho. El aire estaba cargado de un perfume rancio, mezcla de flores muertas y brasas apagadas, como si el tiempo mismo hubiese querido rendir tributo a un amor que, sin haber muerto, yacía ya amortajado. Allí, a la distancia justa para ver y no ser visto, estaba Yohuali Tecuani. Sus ojos, hondos como pozos de obsidiana y enrojecidos por las velas que había velado en soledad, se clavaban en la figura de Xihuetl, quien, ajena al tormento que despertaba, danzaba suavemente en la plaza. La guiaban las ancianas del pueblo, y sobre su cuerpo caían velos tejidos con hilos de luna, bordados en secretos que solo las manos de mujeres sabias conocen. El pecho de Yohuali se apretó como soga en cuello de reo. Sus labios, cuarteados por la sed y el silencio, apenas se movieron para exhalar un gemido que el viento llevó consigo. Solo buscaba saber si su nombre todavía hallaba nido en el corazón de ella, pero cuando la vio... ¡ay! Su risa no era la misma, su mirada buscaba otro horizonte, y en el centro de ese nuevo cielo estaba Atzin, el forastero de las montañas. Desconocía Yohuali la obra de hechizos y sombras que se había tejido en torno a la voluntad de Xihuetl. Solo veía el lugar que había sido suyo ocupado por otro, y ese otro lo miraba con sonrisa de dueño. Desde entonces cada noche se escurría hasta el templo olvidado de Ejecatl, donde el viento, al colarse entre las grietas, parecía murmurar nombres borrados por el tiempo.
Allí encendía un fuego pequeño, apenas un ojo encarnado en brasas, frente al cual ponía su lanza quebrada y una cinta de cabello de Cihuétl, reliquia de días en que el mundo era claro, y hablaba con el silencio como quien habla con un dios que no responde. Aquella noche, presintiendo que sería la última en que su sombra pisara la aldea, encendió su fuego con mano temblorosa. Miró el mechón de cabello, lo sostuvo como quien acaricia un recuerdo vivo y con voz rota dijo: «No fuiste tú quien me olvidó, fui yo quien llegó tarde». Un graznido resonó en lo alto, y un cuervo tan negro como la noche misma se posó sobre la rama más alta, mirándole con ojos de juicio. El fuego titubeó, como si dudara entre arder o apagarse. Fue entonces cuando apareció Nechicua, la anciana vidente que tiempo atrás había curado las llagas de su cuerpo y las peores de su alma. Avanzaba despacio, apoyada en su bastón de hueso, y sus ojos, dos carbones viejos, lo miraban como si pudieran ver sus pensamientos antes de que él los pensara. «No puedes marcharte así, Yohuali Tecuani», dijo con voz que era susurro y trueno a la vez. Él bajó la cabeza, como niño sorprendido en falta. «No puedo quedarme a verla entregarse a otro». «Ese amor no es suyo», respondió ella, con tono grave. «Le ha sido robado». «Pero su sonrisa», interrumpió Yohuali apretando los dientes. «Su sonrisa sí le pertenece, y eso es lo único que me mata». Nechicua, guardando silencio, hurgó en su manto y sacó una piedra negra, envuelta en hojas de copal, de la que emanaba un aroma antiguo, mezcla de tierra húmeda y ceniza. La colocó en sus manos con un cuidado solemne. «Llévala, es un sello, un amuleto. Guarda en su corazón la verdad. Si alguna vez llega la hora, sabrás cómo usarla». Yohuali la tomó sin decir palabra. Luego, levantando el rostro, sus ojos ya tenían la firmeza de quien ha aceptado su destino. «Dile a mi madre que no me busque, a los dioses que no me sigan, y a Cihuétl que no la odio». La anciana asintió. En ese instante el fuego lanzó un suspiro final y se extinguió, dejando al templo envuelto en tinieblas densas. Fue como si el mismo espíritu de la llama entendiera que su dueño partía para no volver. Sin más, Yohuali dio media vuelta y se internó en el bosque, donde la noche lo recibió como a un hijo pródigo, cerrando sus sombras tras él. El bosque, esa antigua morada de murmullos y secretos, se cerraba sobre Yohuali Tecuani como un puño inmenso hecho de sombras. Cada rama que crujía bajo su paso parecía un hueso quebrándose. Cada soplo de viento, un susurro cargado de advertencias. La noche no era una simple ausencia de luz, sino un vasto manto palpitante que respiraba junto a él, que lo espiaba con ojos invisibles. «Cihuétl», susurró con una voz más hecha de aire que de sonido, «¿a qué abismo te han llevado tus pasos?» Yohuali avanzaba sin rumbo aparente, aunque en verdad sus pies seguían las sendas que el dolor dibujaba en su memoria. Recordaba con la nitidez cruel que solo da la pérdida cómo ella lo miraba antes de que aquel forastero de las montañas llegara, cómo el sol parecía buscarla para rozar su piel y cómo la risa le nacía de dentro, libre, como el vuelo de las aves al amanecer. Pero ahora ese brillo se había apagado, sustituido por una calma que no era paz, sino prisión. Era como si un velo frío, invisible, hubiera caído sobre ella, borrando no solo sus sonrisas, sino también el eco de lo que alguna vez fue. Una punzada le atravesó el pecho. No era solo celos, aunque estos ardieran en su interior como brasas ocultas, era el presentimiento, oscuro, profundo, de que algo no natural respiraba junto a Cihuétl, algo que la guiaba con hilos que ella no podía ver ni cortar.
El monte, como si quisiera compartir su inquietud, comenzó a mostrar signos extraños. Entre los árboles, Yohuali juró ver figuras fugaces, sombras que se movían con un sigilo imposible para cualquier animal. Sentía, más que oía, respiraciones cercanas, como si algún ser invisible estuviera lo bastante próximo para sentir el latido de su corazón. «Si eres hombre, muéstrate, si eres espíritu», dijo, empuñando el mango gastado de su lanza quebrada, «habla, y no me atormentes con tu silencio». Mas ninguna voz respondió. Solo un cuervo, negro como la noche misma, graznó a lo lejos, y el eco de ese grito se le clavó como un augurio. Yohuali, apretando la piedra negra que Nechicua le había entregado, se prometió a sí mismo que no permitiría que Zihuetl se perdiera sin luchar. Aunque tuviera que caminar hasta las entrañas mismas del inframundo, aunque las sombras que ahora lo rondaban fueran heraldos de un mal sin nombre, no daría un paso atrás. En ese instante, sin que él lo supiera, Zihuetl, a muchos pasos de allí, se hallaba sentada en la penumbra de su choza, hilando con dedos trémulos. No recordaba por qué tejía, ni para quién. Su mente estaba envuelta en una niebla espesa, pero su corazón palpitaba inquieto, como si desde algún rincón lejano del mundo un latido ajeno llamara al suyo. Y esa conexión invisible, que ni el hechizo podía cortar del todo, era lo único que aún unía sus destinos. El viento cambió de dirección sin previo aviso, trayendo consigo un aroma que heló la sangre de Yohuali Tecuani. Era el olor de las flores de Sempoal Xochitl marchitas, mezcla amarga de vida y muerte, perfume que solo se siente en las vigilias de los difuntos. Se detuvo. El bosque, que hasta entonces había susurrado con su constante música nocturna, enmudeció como un animal que presiente al cazador. Los grillos callaron, las ramas dejaron de crujir y hasta el mismo aire pareció hacerse piedra. Fue en ese silencio profundo cuando sintió el golpe, un dolor súbito, punzante, que le atravesó el pecho como si una garra invisible le arrancara el aliento. «Zihuetl», la nombró sin querer, con un hilo de voz que parecía temblar de frío y de miedo. No era un dolor suyo, lo sabía. Un lamento mudo que cruzaba distancias y montes, atravesaba ríos y aldeas para alojarse en su propio corazón. Vio, sin ver, con los ojos cómo Zihuetl dejaba caer el huso de hilo que tejía, sus dedos abiertos, su mirada perdida en algún punto que no pertenecía a este mundo. El latido de ella se mezclaba con el suyo, acelerado, confuso, como si dos corazones quisieran hablarse a través de una barrera invisible. Y entonces lo oyó. No era un sonido de este mundo ni de los vivos, un susurro ronco, antiguo, que no salía de boca humana. Las palabras se deslizaban como serpientes, arrastrándose por dentro de su oído. «No es tuya, ni lo será». Yohuali giró sobre sí mismo, la lanza temblando en sus manos, pero no había nadie, solo sombras más densas que la noche, que parecían flotar y desvanecerse con cada parpadeo. Respiró hondo, intentando calmar el golpe de su corazón, pero la conexión seguía allí. Podía sentir la angustia de Zihuetl como si fuera suya, la opresión en el pecho, la confusión en la mente, el frío en el alma. Era como si ella estuviera atrapada bajo aguas oscuras sin poder gritar, y él, desde la orilla, sintiera que se ahogaba con ella. Cerró los ojos, apretó la piedra negra que le había dado Nechicua y entonces juró, con una voz que era más promesa que palabra, que no se detendría hasta devolverle la libertad. El bosque volvió a respirar. Los grillos retomaron su canto, pero esta vez su música no sonaba como antes. Parecía un coro lejano de lamentos, como si la naturaleza misma compartiera la pena que unía a ambos. Y así, con el eco de ese dolor prestado latiendo aún en su pecho, Yohuali siguió caminando sin saber que cada paso lo llevaba más cerca del corazón mismo del hechizo y más lejos de la posibilidad de regresar intacto. En la aldea, la luz del día se desvanecía con una lentitud inquietante, como si el sol receloso no quisiera abandonar el cielo a la noche que aguardaba.
El aire olía a copal fresco y a maíz tostado, pero también llevaba como invisible veneno un matiz agrio que nadie podía nombrar. Zihuetl se hallaba en el umbral de su choza, sentada sobre un petate con el telar detenido entre sus manos. No recordaba cuándo había dejado de mover la aguja, simplemente sus dedos se habían quedado inmóviles, como si el hilo le pesara más que el destino mismo. Miraba hacia el horizonte, pero no veía el bosque, ni las nubes ni las casas. Solo un vacío difuso que la atraía, como si quisiera caminar hacia él y perderse para siempre. A veces el viento traía voces que no podía distinguir. Unas dulces, otras hirientes, todas lejanas. Entre ellas, una se repetía con persistencia. Un nombre, apenas un murmullo: Yohuali. Al escucharlo, su corazón se agitaba con una fuerza que no entendía, como si una parte de su alma tratara de escapar para buscar a su dueño. Pero entonces llegaba la sombra, esa niebla espesa que se le metía por los ojos y le cerraba el recuerdo. Atzin entraba en la choza con su andar firme, sus manos llenas de flores y promesas, y todo lo que Zihuetl había sentido un instante antes se volvía distante, irrelevante, como un sueño que se olvida al abrir los ojos. «Faltan pocas lunas», le decía él, acariciándole el cabello con dedos seguros. «La aldea verá que nuestra unión es bendecida». Ella asentía con una sonrisa que no era suya, pero que él tomaba por sincera. En el fondo algo en ella temblaba, una resistencia sorda, un grito que no podía pronunciar, y sin embargo las manos de Atzin parecían sellar más y más esa prisión invisible que llevaba en el pecho. Esa noche, mientras Atzin salía a coordinar los preparativos con los hombres del pueblo, Zihuetl permaneció sentada junto al fogón apagado. La penumbra de la choza parecía más densa de lo habitual. Las paredes respiraban lentamente como si fueran de carne viva, y allí, entre las sombras, creyó ver ojos que la observaban desde rincones donde la luz no podía entrar. «No es tarde», susurró una voz grave y rota que no supo si venía de fuera o de dentro de su cabeza. Su respiración se volvió corta, entrecortada, y en ese instante un escalofrío le recorrió la espalda. No sabía si temblaba de miedo o de deseo de huir. Se abrazó las rodillas y cerró los ojos, pero el murmullo persistió, como si alguien estuviese sentado a su lado hablándole al oído. Mientras tanto, en la plaza, Atzin supervisaba la colocación de antorchas, el tejido de guirnaldas y la molienda del cacao. Su voz era segura, pero sus ojos por momentos se iban hacia el bosque, como si temiera que algo o alguien pudiera irrumpir en la ceremonia. Había visto cómo en ciertos instantes la mirada de Zihuetl se perdía en una dirección invisible, y aunque no lo entendía, le provocaba una inquietud que no quería reconocer. Esa noche, ninguno de los tres durmió bien. Zihuetl atrapada en un sueño donde corría entre raíces que la sujetaban. Atzin, oyendo el aullido de un lobo que juraría llevaba su nombre. Y Yohuali Tecuani, sintiendo desde la hondura del bosque que el día de la boda no sería el final, sino el principio de algo mucho más oscuro. La celebración continuó hasta que el sol vencido se hundió tras los montes y la noche reclamó su dominio. Las flautas y tambores resonaban, pero en su música había algo disonante, una nota que hería como un aliento frío entre acordes cálidos. Las sombras al amparo del fuego parecían estirarse más de lo debido, proyectando figuras que no se correspondían con los cuerpos que las originaban. Zihuetl, ya esposa de Atzin, participaba de la danza, pero sus movimientos eran mecánicos, como si un hilo invisible guiara cada gesto. En sus ojos había un reflejo turbio, un brillo extraño que no pertenecía a la alegría ni al amor, sino a algo más hondo y oscuro. Atzin, orgulloso, la mantenía cerca sin apartar la mano de su cintura. No veía o no quería ver que cada vez que ella lo miraba, lo hacía como si intentara recordar quién era, como si dentro de sí buscara un rostro que no estaba allí. El hechizo trabajaba sin piedad, borrando memorias y sembrando vacíos, y cada vacío era llenado por la voluntad de algo que no era humano.
Esa noche, cuando la pareja cruzó el umbral de la choza que sería su nuevo hogar, el viento se alzó súbito, ululando con un tono que hizo que los ancianos cerraran las puertas y murmuraran plegarias. Un olor a tierra húmeda y a flores marchitas se coló por las rendijas, mientras el fuego del hogar se apagaba sin causa. En la oscuridad, Zihuetl sintió un escalofrío recorrerle el vientre, como si algo hubiera despertado en su interior. No era el temblor del deseo ni la dulzura de la ternura, sino una presencia fría, antigua y ajena que se acomodaba en sus entrañas. En algún lugar del bosque, Yohualitecuani sintió lo mismo, un estremecimiento en la médula, una presión en el corazón, y aunque no podía verla, supo que algo irreversible había ocurrido. Las fuerzas que habían tramado este destino ya no se ocultaban, se percibían en el aire, en el silencio de los animales, en el palpitar inquieto de la tierra misma. Pasaron los días y Zihuetl quedó encinta.